Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Нилъер умумузул гӀадатазулги, тарихалъулги, машгьурал гӀадамазул гӀумруялъул мисалалъул кьучӀалда, гӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбия-лъай кьеялда сверухъ, бажарун хӀалтӀи гьабулеб ГӀуцӀиккола ЦӀада росулъ бугеб «Журавлёнок» ясли-ахь. Цебехун дица рехсараб лъималазулъ куцазе кканани, щивав лъималазулгун хӀалтӀи гьабулезулъ букӀине кколеб жо буго кӀудияб бахӀарчилъиги, яхӀги, сабруги, къо-хӀехьеги. Гьел чорхолъ рукӀине кканани, хӀалтӀулесе кутакалда рокьизе ккола лъимал. Гьезухъа бажаризе ккола лъималазул рекӀелъе нух бахъизе. Гьеб цебехун рехсараб кигӀаналъ битӀараб бугебали хал гьабизе, нижеца тӀоцебе рагӀи кьезинха ясли-ахалъул заведующаялъе. Занятиялги гьолаха нижер программалда рекъон, программа, ниж хӀалтӀул программа буго Вераксалъул «От рождения до школы». Гьанчи программалда рекъон гьолаха нижеца занятиялги. Занятиял рега. Ругищ гӀура? Руго. 55 местаги руго нижер, кроваталги руго жив-жив чиясул, столалги исана щвана нижер администрациялсан, 50 столги, 55 бакӀги, гьелдаса цӀакъ рухун гьунищ. Лъебги щвана нижер, игрушкаги кьун, бокьун баркал кьезе Задиев НурмухӀамдиги и Шамилиги, хозяйственный отделалъул руководитель, гьезиеги баркал кьезе бокьун бугоха. Продукты лъица рагӀун уже? Продукты нижер рачӀуна, доб Шамилилгун, Гимбатов Шамилилгун договорги гьун, доасан доз рачӀунха нижер продукты. Продукты заман инчӀи, лъикӀ качество. РачӀун, рачӀун. Жив-живлъул сертификаталги рукӀуна, нижер электронный почталде рехунги рачӀун гъосхъол, рахъун, къватӀир рахъун хӀадурунги руха нижер, эл питаниелъул папкаги букӀуна, договорги букӀуна гъважани. Руго продуктаз айз жо гьечӀо. ТӀокӀ гьечӀо, продуктаги рукӀуна. Кванил проблема букӀуна. Хасалил риидал лъикӀ букӀун, нижер багӀарунги букӀуна, газги буго, газовый котёлги буго, газ нагагь къатӀани, токовый котёлги буго нижер, дова кӀияб хӀадурара. Нижер газ бачинал токовый котёлалъ рукӀанищ, гъобги гъодинго. Нагагь ток сванани, газ постоянно букӀун жо ишха нилъер ани, нагагь газ сванани, токги букӀина ишха, кинав хӀадурун къачӀан лъикӀ вуха. Дие бокьилан, жиб-жиб хӀалтӀулеб бакӀалда руководитель рази хӀалтӀухъан. Дур рес буго, унго-унголъунги лъималги рокьулел лъимадихъун. Гъол жавабчилъиги гьедин хӀалтӀухъазул цо-цо цӀаралги рехсан. ХӀалтӀухъай дир киналго лъикӀ руго, молодой коллективги нижер, педагогалги руго тӀокӀечӀан лъикӀа. Гьале ноб интервью босул йикӀар Османова ПатӀимат, гъойги йиго цӀакъ лъикӀа воспитательница, гъой воспитатель годалда чанги нух участиеги гьора, Махачкалда ани бергьун, Махачкалдаги участие гьун гъолъ. Йиго цогиги Алиева ГӀазра, музыкальный руководитель, гьабсагӀат отпускалда йиго гъой, гъойги йиго цӀакъ лъикӀа. Эги кӀигони нух аниги первое местаги ккун, финал районный воспитатель годалда Махачкалда кӀиго нухалъ ун йикӀана эги. Младший воспитатель он, Кадиева ПатӀиматил он йив нижер, цӀакъ лъикӀа хӀерена воспитательница младший группалда йивха гъой 25 соналъ хӀалтӀара. Квеши воспитательзеги гьечӀо, нянькайги руго лъикӀа, квеш чи гьечӀоха. Нужер гӀисина лъимал районалда тӀоритӀул батӀи-батӀи конкурсал гӀахьаллъулищ, яги гьедин конкурсал инищ нужер гьари? Унувала, гӀахьаллъула конкурсадаги, гьале исан букӀан гъоб «Мы любим пророка», саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосул конкурсалда кӀиабилеб место костюмазе щван нижее, кӀиабилеб место руго гьени грамотайги жо щваргъу, гьениги участие гьун, гьениги призовой места росан нижер лъималац. РукӀуна, руго хӀалтӀул, районалда гьоли жолда гьоркьон ниж хӀалтӀичӀун рукӀунарха. ХӀалкӀун хӀалтӀизе хӀаракат бахъулха. ЦӀада ясли-ахалда тарбия-лъай кьун гӀун рачӀунел руго 55 лъимер ва гьезие тарбия-лъай кьолел руго данде кколеб лъаялъул 19-20 хӀалтӀухъанас. Руго гьезие квен-тӀехалъе, рега-рахъиналъе чӀезарун лъикӀал шартӀалги, гӀураб хинлъиги, берцинго къачӀараб азбарги. Цогидалго районалъул ясли-ахалда гӀадин, ЦӀада ясли-ахалдаги гьитӀичазе малъа-хъвай гьабулеб буго хасаб программаялъул бихьизабиялда рекъон. Дун гьаниб хӀалтӀулей йиго ЦӀада росулъ садикалда с 2009 года. Гьанчи. ПатӀимат, дие бокьиланха лъазе, асли къагӀидалъ гӀолеб гӀелалъе тарбия-лъай кьеялъе кьучӀ лъолел чагӀи ккола ясли-ахалъул хӀалтӀухъаби. Жакъа сундасан дуца хӀалтӀу байбихьулеб, щиб жо гъозда малъулеб? Гьелдаса бокьи. Садикалда букӀун режим дня, радал рачӀун лъимал, цинги нижеца гъол принимать гьола, гьола зарядка, цӀехола, щур погода жакъа, щун нужер къо араб сон. Цингиги радал батӀи-батӀие жал малъун нижеца. Мы можем разучивать стишки, развитие речи, цогиги упражнения какие-то повторять. Хадув кваназе унаха лъимал, цингиги гьола 10-15 хӀалтӀарал занятие. Занятие длится 20 минут, 20-25 минут. И гьол занятиял гьол нижеца расписаниялда рекъон. ГьабсагӀат риида гъозул букӀун основном рисование, музыка, гъодин занятиял. Сентябрь байбихьула киналго направлениялда рекъон занятиял гьаризе. Направлениеда кьо щиб уни? Гьанчи азул цӀаралги хисун руго. Раньше у нас была математика, русский, окружающий. Гьанчи уже буго познание, формирование элементарных математических представлений, художественно-эстетическое развитие. Познание гьоркьоги унаха развитие, ознакомление с окружающим миром. Гьанчи формирование элементарных математических знаний — это форма, величина, ориентировка в пространстве, ориентировка во времени. Цинги художественно-эстетическое развитие — это рисование, изо, лепка, аппликация. И мехала цоги и коммуникация. Коммуникация — это развитие речи и чтение художественной литературы. Об речалда хӀалтӀулеб, щиб нуж хӀалтӀулеб, щиб жо? Звуковая культура речи, то есть когда они не произносят какие-то звуки шипящие, с, з, ж, ш. Цингиги связная речь, пересказ каких-то сказок, разучивание стихов, песен. Значит, рассказать, например, о своей семье, хала, отвечать на вопросы. Гьелда гъорлъ унаха развитие речи. ПатӀимат, нужер садикалда ругищ, нилъеда лъала, нилъер магӀарул лъимал рукӀана, гӀемерисез гӀурус мацӀ гурун бицун гьечӀо садикалдаса байбихьун. Гьаб жо дир пикруялда цӀакъ квешаб жо буго. Жакъа нилъерго мацӀ лъаларев чиясда кин лъазе гьули гӀурусги, английскийги, арабскийги и так далее. Жакъа гьагъалда сверухъ щиб хӀалтӀи нужеца гьабулеб? Гьанчи нижеда малъуланха методисталъ, что киналго дарсал нижеца магӀарулалъ кьола. ЦохӀо русский язык бугех, гъозул букӀун 20 минут. Гьеле гьеб русский язык бугех, 20 минуталъ нижеца магӀарул мацӀ бицунар цони рагӀи. ХутӀарщин дарсал магӀарулалъ кьола нижеца. ХӀакъикъаталдаги ЦӀада ясли-ахалде щведал бичӀчӀула лъималазе расандизеги лъай босизеги щвезе кколел берзулал алаталги, игрушкабиги ва гьеб гуреб цогидабги гьениб гӀураб даражаялда букӀин. Амма квеш ккараб жо буго, ясли-ахалда бугеб газ бугогьаналъул рокъоб гьечӀолъи. Ругел печалги басриял, столалда лъолел, токалъул печ гуронани гьечӀолъи. Гьезул хьул буго, ясли-ахалда котельниялда бугеб газ бугогьаналъул рокъобе бачине ихтияр гьебищ тӀаде кколез кьелилан абун. Каримат, дие бокьилаан дуца бицанани, жакъа ЦӀада ясли-ахалда щиб квен хӀадурули буги ва радал щиб кьура, гьелдасан байбихьизе бокьилаан гаргара. Радайса дун ячӀунха 8 тӀварахъ хӀалтӀуде. Дица байбихьула дирго хӀалтӀи гьайзе, дие кьун букӀун карщ гьайзе жоги. Дица гъоб хьагал цӀетӀа лъола, чайги букӀун дир радайса, карщги букӀуна. Гъоб гьайзе байбихьулха дица. Дин тӀаса байбихьула. Радайса ячӀуна, медсестраги ячӀуна, завхозги ячӀуна, гъоз хӀадурул дие кинаб жо. Эх, дунги медсестраги завхозги уна продукты росе. Эх, нижеца продуктаги росун, кинаб уже байбихьулха хӀалтӀи. Илдасан байбихьулха нижеца. Жакъа къоялда жани асли къагӀидалъ менюялда щи-щи квен кьолин нужеца лъималазе, щи гьаниб букӀун кьолин? Жакъа нижер гьабсагӀат бугоха, жакъа борщ буго, гречка с мясомги буго, и компотги буго, сухофруктазул. Нижер гьаниб канор квен букӀунаро, продуктаги батӀа квеш рукӀунаро, кинаб лъикӀ букӀуна. Щине канор рокъо, эл-инсул рокъо лъинзе ккол жолъул, нижер гьаниб щине канор жо букӀунаро. ЧчугӀа бачӀунищ нижер? БачӀуна, ччугӀаги букӀун нижер. Анкьи чан нухъ кьолеб ччугӀа? Нижер цо буха, цо рыбный день букӀун нижер. Жиб-жолъул день букӀун, например, хинкӀазул къо букӀуна, рыбный день букӀуна. Гьанчи творог нису гьеб, чудуал, пирожкай, гьедин жал рукӀуна. Гьанчи бусар, фаршги ун нижер, фаршалъулги рукӀун нижер гьоли, квенал, гьедин жал рукӀун нижер. Жакъа квен тӀехьайзе кканани, къваригӀунаха хьалги, хӀечги, цоги-цоги жоги. Гьеб кинабниги ялъун хьезоингищ? Нижер кутакал бокьила, нижер цоги печ букӀарани, нижер цо печазул гьеб жо. СанагӀалъ гьечӀо муха. Гьанчи хӀалтӀаги гьолха, печ гьаб цо печалтӀа гьединан рекъезун гьолха нижеца. Гьеб тун батӀи холодильник вугищ нужер? Гьаб дир кухнялда вукӀун, дир проба лъола холодильник вуго. Халгъа гъоркь складалда жодорго гъозулги рукӀун. Гьанчи гьаб алжан газ ачун ян гьокьила. Гьаб алжан кухнялда гьаб алжан газ гьечӀо бетӀерица. Росулъ газ, ани газ? Росулъ вуго, жер котельналдаги вуго, гьаб кухнялдахъан бачун гьечӀо жеги лебги гьокьиланха. Васан гьол жо атилха, бажарул жо арен, нижер заведующий леб гьоле уматила. Дие цояб бокьилан дуца бицанани, лъималазе букӀарищ хӀужа, лъималазе дагьа квен несвежий кканила, гьадин-додин кканила, он гӀарзал, умумузул ратӀа гьедин случай букӀарищ нужер садикалда? Дун изама хӀалтӀилев гьабаалда жеги букӀинчӀо нижер гьабаалда гьедин жо. Жеги лъицани гьедин жо гьунилан, жеги букӀинчӀо гьедин жо, нижер продуктаги он свежий, нижер щине гьедин жо, жеги жо букӀинчӀо. Гьедин ккар жо. Дуе щиб жо гьаризе абизе бокьилев ара, районалъул рукӀана, мунго гӀадинаб поваралде хьуюнсун, яги нужерго росдал жамагӀаталде хьуюнсун, щиб гьаризе абизе бокьилев ара дуе? Дица бищун цебе гьарил киназего сахлъи, киназего ракӀал рущин мурадал тӀваги. Дун гӀад поварзазеги киназего, гьезиеги сахлъи гьарилха. ЛъикӀа хӀалтӀуда условиял гьарила. Инсанасул гӀумруялъе цохӀо чед букӀин гӀолареблъи щивав чиясда лъала. Амма лъимер талихӀаб букӀине кканани, гьезие чед букӀин гуребги, аваданлъиги, рохелги, байрамалги, хӀаялги руссине жоги букӀине ккола. Бихьулеб буго цӀада ясли-ахалда чедги, аваданлъиги, рохелги ва гьеб гуреб цогидабги лъималазе гӀуцӀун букӀин. Гьезие тарбия-лъай кьеялда сверухъ гьабулеб хӀалтӀи хашго гӀуцӀун гьечӀолъи. Чан лъимер дур группалда? 21 лъимер руго. 21 лъимералъе кинал шартӀал руги, мисалалъе, гьани хӀалтӀизе гъози берзулал алатал къваруна, гъози игрушка къваруна. Предметно-развивающая среда. Цинги лъимер буссине кканани, цо жолде направление букӀине кканани, гъосул гӀемераб жоялъе цей тӀеба ин кканани, гъо цохӀо цӀалулев гӀолалъухъ, цохӀо расанкаги церехъар гӀолалъухъ, гьаб рахъалъ щиб буги лъимада сверухъ? Бугищ гӀурра? Нижер руго. Берзулал алаталги и так далее. Методические пособия руго гӀемер, жеца росун чӀезун руго, плакатал руго, наглядные пособиял, игрушкай руго. Ну, предметно-развивающая среда бугоха изул, букӀани даги бокьиланха нижее, и мы работаем в этом направлении. Родительзаца кумек ккола, бачӀун ани къваригӀар жо. Мисалалъе, лъималазе жакъа дур пикруялда развитие речиги лъайги букӀин кканани, гъого ресал къваригӀунелъулха, щиб жо чара гьечӀо жакъа воспитатель хӀисабалда дуй, дагьги дурго хӀалтӀи цебетӀезе ккани щиб жо хӀажат буги? Дие бокьилан родительзадаги гьаризе, къаси гъол лъимал кьижилал це, гъози маргьи рицин гӀемер, тӀахьал цӀализе. Гъозул воображениеги хӀалтӀул, памятьги лъикӀун хӀалтӀула, развитие речиги уна. Цингиги кинабго лъимазул букӀуна, лъала гъозда с помощью игры. Нижецаги кино гьола в игровой форме. Гъодинго родительзадаги азе бокьилан, чтобы они играли, занимались с детьми, внимание уделяли азе. Жакъа дур пикруялда гьаб къоноги кодоккунха, телефонги кодоккун, кинабниги эбел-эменги, кинабниги лъималги руго. Жакъа гӀемерисел лъимал воспитательзас руссуна, Гъоб, телефоналда. Гьеле буго киназулго унти. КӀудиязул. ЛъикӀлъийищ, лъимер, дуе гьоли, дур пикруялда, квешлъийищ гьоли? Однозначно квешлъи гьол, конечно. Даже вот Минздрав кинаца ола, в день гаджеты лъиезухъ кьес ккола максимум 1 сагӀаталъ, тӀубараб къоялда жани. Ну, гьеб лимит лъицаниги кколароха. Все намного больше дают детям эти гаджеты, и лъиезул гъол кканани, инисан гӀемер жо лъалил он лъалареха. Они, наоборот, рассеянные бывают более дети. Гъозда гъоб бащдаб жоги бичӀчӀуларо, тӀехьалъ лъикӀаб жо гьечӀо. ТӀехьги бицун, суратги бихьун, бичӀчӀизун, гьас щиб гьор пересказать гьайз тӀун, гъолтӀас лъикӀаб жо гьечӀо лъиезе. Дур пожелание мунго гӀадин воспитательде хунисун щиб абизе, гьаризе, сунде кӀвар кьел айзе вокьил дур? Мун 9 соналъ хӀалтӀун вуго, дуда рихьун вуго 9, 10, 12 поколение лъималазул. Гьагъал лъимал кинал руги, жиб-жиб санайилатун лъикӀайищ руги, цӀодорайищ руги, гӀакъилайищ руги, жо босулищ руги, яги сонатӀи лъимал дагьа захӀмалъулищ руги воспитатель хӀисалда дуе? Ну, лъимал кутакалда эбел-инсуе рокьулевха. И цо дид кколев цеял данде гъол гохдаризе олего. Цо це лъимал цо хӀалтӀизе гьун, доб малъун, аб малъун, цо регӀа-речӀчӀарги рукӀана хел. Гьанчиги батӀал квеш ругел диц айларо, лъикӀал лъимал руго. Ну, рокьи кьес ккола хол лъизе, сабур гьайс ккола. Цинги бокьис ккола хӀалтӀи нилъерго. Нилъер дол тӀад хӀалтӀис ккола каждый день, цо-цо цӀи жо лъас ккола. 10 соналъ це хӀалтӀизе гьор жо, 1 соналъ бегьулар бицине. Лъиде нижеду чӀалгӀун гъоб. Нилъеду тӀад хӀалтӀис ккола. Дуца щиб пожелать гьайил мунго гӀадин воспитательзазе районалда ругел? Дица гьарил изи сахлъи, чорхол рукъалъ рохун хутӀаги, чи хӀалтӀи бокьаги гъози, рохалил къоял гӀемерлъаги гъозул. ГьечӀо инсанасе ва гьезда гьоркьор лъималазулги сахлъиялдаса бечедаб хазина. Дуниялалда тӀад гьарулелщинал хъулухъазул бищун хӀурматияб, чара гьечӀеб, жиб хӀажатаб сахлъи цӀуниялда сверухъ гьабулеб хӀалтӀиги гьениб квеш гӀуцӀун гьечӀо. Ясли-ахалда щибаб къойил рачӀунел лъималазда хадуб чӀезабун буго хъаравуллъи. Нагагь лъимер унтанани, гьезие дару-сабаб гьабизе чӀезарун руго тӀоцебесеб кумекалъе хӀажатал дараби. Хал гьабулеб буго гьезул рацӀцӀа-ракъалъиялъухъ, лъимер улбуз кинаб къагӀидаялъ ясли-ахалде щвезабулебали. РитӀичӀого, бокьа-бокьараб мехалъ рокъор тун, ракӀалде щведал ритӀун, тартиб хвезарулел улбул ругищ гьечӀищали ва гьеб гуреб цогидалъулги. Наида, дие бокьила дуца асли къагӀидалъ садикалде жаниб мун радал ячӀарахъалъ щиб хӀалтӀи гьолеб бицана. Дица цин кинал санитарный состояние проверка гьола. Радал садикалде дун ячӀарахъал дун цин киса-киго санитарный состояние проверка гьола. Младшая группа, средняя группалда, щун гъоз гъоб кино состояние гьун бугеали, хъанхъ ругищ гьечӀищ, везде кисги проверка гьолаха дица хадуб. Хадуб меню хъвал дица, 9 тӀвалалда хъван букӀин ккола меню, 9 тӀвалалда менюги хъван, эхал кухнялда ун дун. Кухнялда иналде цин лъимал принимать гьол дица, температура проверка гьол, малъа къунцӀунищ руги, рацӀцӀадгойищ гъол руги, кин ругин, кинаш проверка гьола. Унтунищ гъоб лъимер руги, щун бугел гъоб лъимер, например, бачӀун гьечӀунани, щай рачӀинчӀин гьикъулаха. Гъоб чамго къоц гьечӀунани, гъоб лъимерлъухъа справкаги босулаха дица, босралагьизул. Гьанже хадув дун ин ккол кухнялде, гъоб нянькай рачӀиналде, гъоб квен къватӀи кьелалде гъолъул проба росизе, тӀад жо хъвазе, проба холодильникалъ лъезеха. О, проба лъица халавли хадув, дуцагойищ яги хас комиссиялъищ? Дица проверка гьол гъобха, ва жаниб лъол дица, щикин гьал мугили, цӀанищ гӀуничӀел, щикин халал худкин проверка гьес кколха гъоб. Цо щин проверка жо бачӀанани, проба кир ругин урахал гъозда бихьизе йокӀинха гъоб, проба гьалейин ун рихьизе гьолха дица гъозда гъоб. Гъвасан проба росулха гъоз. Например, лъимер, например, цо щин лъикӀ гьечӀо лъугьанани, или там обезвоживание, или там понос или что-нибудь гъозул лъимадул кканан цощин, гьале босин уже пробы, проверка гьайзин ун айз йукӀинха. Или просроченный вугин ун возмещаться гьайз лъун родительзаца цахалха. Хала, и при этом случайги бихьизулха гъозда, гьале бос проба и проверить гьайз балайзайн унха. Жакъа гъол лъимал рачӀарал лъимал унтанани, букӀинев температура толеб, букӀинев цо щибгун ушибккун, гьагъадин жоялъ яги лъималца рагъулев хъацун, гьагъадин жоялъ сверухъ щиб хӀакъалъ тӀевал дуца? Дица дирго ани буго, аптечка букӀинайищха дир дирго, и аптечкал жани жо бищун тӀоцебе первую помощь оказать гьола, щайгурелъул гъоб хъарсун бугонани чурун, хозяйствоялъ чурун, перекись обработать гьун, хлоргексидиналъ чурун, гьагъадин жо. И хаду сразу родительзада лъазул дица гъобха. Температура баханани, идинго гьикъа-лъалдун сразу родительзаде, гъозул цонни жо реакция бугищ ищин лъаскилайищха гъозул дару кьелалдха. Гъоз бегьулин орахал гъобги кьун гъол рокъой ралайзул дица. Хала больницалда ралайзул дица, в общем, гъол щиб кин бугел халайз йукӀине или рашакъерищ гъозул щив вукӀил ихьизха. Дица больницалда жиб-жиб средалъ получать гьолха дара къваригӀарал даражал. Средалъ получать гьайзе хъван букӀунха нижер. Садиказеги жойха. Гъобги получать гьола, къваригӀарал хӀалтӀизго. ГьабсагӀат дуе чарайчӀого хӀалтӀиялъе щиб жо къваригӀунев дуе дагьаб хӀалтӀи бачин кканани? БукӀине кколеб гьечӀеб жо щибги? БукӀине кколеб жо чанги ятел, просто условия гьечӀогун. Дин жоги букӀинайищ гьаб буго. ГьабсагӀат условия лъикӀ гьечӀо, гьагъа йикӀин гурин муг жанисин кабинет вугищ дур? ГьечӀо. Киялъ гьагъа халал исо. Узухъда беццараб букӀина лъималазухъ хал гьабизеги, жиндирго хӀалтӀул документация жаниб цӀунизеги медсестраялъе кабинет букӀарабани. Гьеб бугин тола дица заманалъул унти. Умумузул аби гьечӀищха, чи рикӀкӀун дуниялалда унти бугилан, амма сахлъи цо гурони гьечӀилан абун. Гьединлъидал цо бугеб инсанасул сахлъи цӀунел медсестраялъе кабинет букӀинабиялъе Багичуца хӀалтӀи гьабиялда дун щаялиго божулев вуго. Гьеб батӀаго букӀун кьолареб жо гуро, гьечӀолъиялъ унтараб суал буго. Гьединал унтарал суалал щибаб гӀуцӀиялда гӀадин рукӀуна. Гьел лъугӀизариялъ хӀалтӀи гьаби буго нухмалъулесул аслияб шартӀ ва мурад. Дие бокьилан богогьаналъе, гьаб газ щай гьечӀи, гъове гъолъи квен-тӀе хайзеги, цогидалъе санагӀалъе, гьагъал сверухъ щиб ахӀвал гьабугеб рагӀи? Гъоб тӀоце гъоб газ бачунеха, лицензия гьолехалъ, котелалъе гуро лицензия гьайчӀоха, гьайзе, дида гъоб гъудин, гъоб сразу бачунил ккандунги, гъоб бачунарил гъозилиго йикӀинчӀо, хадуб гъоб бачинчӀо гъоз, жодор илъи отдельный гъоб лицензия къваригӀунила, гъоб рокъо цо гьаб зданиялда жани кухня бугехилги он чӀанаха. Гьанчи гъоб гъулъи лицензия гьайчӀого, гъой жан ток бачани, гъоб пожарница он, небезопасный жогил штраф лъолил проверка чӀарахилги он, гьелъул хӀинкъун дой жани, цо батӀия аклан дидо бачинайзе кӀвеланха гъоб тӀад гӀарац жо кьун эдинги гьайчӀоха нижеца гъоб. Эдин рискованный жо гьечӀищха гъоб, гъоз лицензия гьечӀеха. Жакъа къоялда жанин гъуба бачине хӀалтӀи гьайзе ругищ, яги гъодин вугищ гъубу? Исан дица дун обращаться гьайлин главасухъе йикӀанха, гьадин проблема бугин нижер щидайин гьайлил он, аб двор расширить гьайзил он заявление хъван букӀан дица гъоркьиса. Гьанчи тӀаделъул Аллагьас хъван батани гьайлил ракӀалдуха главасде, ракӀалдуха нижерго росдал главасде. ОлюкӀан дица гъоб, энхцинги гъва, гъоб котел, гъва алтӀускӀо проблемаго гьечӀоха, гъва алтӀу гьитӀин рукъ нижерго родительзазул кумекалдалъун, росдал главасул кумекалдалъунги гьайзе бажанин эб кухня, двор гъоз жани къананил он хьулалда танх дица гъоб гъой бачин гьайчӀунги гъоб газ. Жакъа чарайчӀого нужер хӀалтӀиялъе, хӀалтӀи цебе бачин щи сундулъун квалквалалуги, щи жо хӀажат буги жакъа? Щиб гьабсагӀат нижер къваригӀараб жо гьаб бугил айзе, нижер гьедин къваригӀараб жо гьечӀоха, нижер изан цӀи ремонт гьор садикги юха, бачар газ вуго, бачар лъим вуго, отвод вуго. Лъиналги нижер ани гьедин хасалуги жо гьедин къатӀине къатӀунаро. Цо дагьа цо гьаб, цо бакъараб рахъ, цо началалда букӀан, цо дагьа лъалъа, гӀадан лъалъада рахъ, цо дагь къатӀа уни. А так гьабсагӀат гьелъулги щибни проблема гьечӀо. Жани хина туалетал руго, къватӀиги рукӀинайищха? Стиральный машина вуго, щибниги, продукты нормальный киналго берцинго бачӀун, стабильный къагӀидалъ. Щибни гьабсагӀат нижее гьаб жо къваригӀун бугил айзе, гьелеб цо кӀуди газовый печалъе заявка кьун букӀан Шамилица, гьаб жо гьел, цайинса стол бакӀал кьунаха, тӀаде иргащилайищха Аллагьас хъван батани. Дир бокьила хадуб цо пожеланиеги гьунани, районалъул мунго гӀадин заведующийде хунисун, цинги хӀалбихьи щварал чагӀазул дагь хӀалтӀи цӀикӀкӀун хӀалтӀун чагӀазул букӀуни атила, гьанжего-гьанже галай лъоли чагӀадехун абиз гьаризе бокьараб жо. Дур пожеланиеги бокьилаха, родительзабазул кумек щолищ, родительзабазда хунисун аниги, росдал жамагӀаталда хунисун аниги, мунго гӀадин заведующий садикалъул захӀматаб хӀалтӀи гӀургӀелалъ гьавул чагӀи ищ нуж? Гьелда сверухъ бокьила дур пожелание рагӀизе. Дицаги гьарулха дунго гӀад руководительзазеги, дошкольный образованиелъул хӀалтӀухъазеги сахлъи, сабур, лъиял рокьул чи ани вукӀунарухъ, лъиял рокьи чисухъ аб бажаризе бажаруларо. Рокъол тӀаса гӀемер хӀалтӀи руководительзаца садикада гьолаха. Рокъо гьаризе, рукъалъе гьаризе инчӀей жо, садикалъе гьаризе ин цоядигӀан нечезе нечоларо. Родительзадай гьарула, советалдай гьарула, гьарула, родительзаца кумекги гьола. Нилъеца балагьичӀони, нилъее жо щолищха щоларо. Гьанже сахлъи, рохел, сабур гьезие гьарулха дица. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер ЦӀада росулъе гьабураб сапар ва гьелдаго цадахъ передачаялъ бихьизабураб заман. Ахиралдаги бокьун буго ЦӀигьулдерил ясли-ахалъул гъункараб берцинаб коллективалъе хӀалтӀулъ цебетӀейги, махщалилъ цӀубайги, чорхое щулияб сахлъиги, гьабулеб ишалъулъ битӀккейги гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.